Saya mewakili dari Mas Rudi Denatur, ya. Ingat, Mas Rudi Denatur. Ini nomor kontak WhatsApp-nya, silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga selengkapnya penyakit, berikut uraian selengkapnya. Terima kasih. Penjelasan singkat mengenai bagaimana penyakit kutil kelamin atau kondiloma untuk bahasa medisnya, ya, itu tumbuh pada bagian kelamin Anda, baik Anda sebagai pria atau mungkin wanita. Ya, penyakit ini disebut juga dengan nama penyakit cengger ayam untuk nama lainnya. Penyebabnya adalah virus HPV, Human Papilloma Virus. Nah, virus ini dapat merusak regenerasi sel kulit baru sehingga muncullah jonjotan-jonjotan atau penumpukan-penumpukan sel kulit mati yang karena dipengaruhi oleh virus tersebut, kemudian benjolan-benjolan tersebut muncul ada pada bagian kulit kelamin baik pria ataupun wanita. Nah, benjolan-benjolan inilah yang disebut dengan penyakit kutil kelamin atau kondiloma acuminata. Nah, sedikitnya ciri-cirinya ada 4 ya. Untuk yang pertama biasanya kecil-kecil ya. Kecil-kecil seujung jarum dan biasanya tumbuh merapat, dan ini biasanya lebih mudah ditemui pada bagian pria. Nah, sedangkan untuk pada bagian wanita itu biasanya lebih bulat, jadi tidak memanjang. Nah, kemudian merapat ya, jadi tidak bersenggangan antara benjolan satu dengan benjolan lainnya. Kemudian untuk ciri yang kedua, itu biasanya benjolannya sudah menjadi lebih besar, sebesar biji kacang pendek misalnya saja. Nah, kemudian ini lebih ditemui bersenggangan, jadi tidak merapat. Kemudian untuk yang ketiga, benjolan sudah menjadi lebih besar lagi dan bisa sebesar biji jagung atau mungkin lebih besar lagi dengan struktur yang lebih keras, kemudian retak-retak pada bagian benjolan tersebut ya. Kemudian ciri yang keempat itu biasanya tonjolannya lebih besar, memanjang, pipih mirip seperti jengger pada ayam ya, berjonjot-jonjot mirip seperti jengger pada ayam. Itulah mengapa penyakit ini disebut juga dengan nama penyakit jengger ayam selain kutil kelamin. Rekomendasi utama dari saya untuk bagaimana menyembuhkan penyakit tersebut adalah ke medis ya, atau periksa terhadap dokter ya, untuk mengetahui lebih tepatnya penyakit tersebut atau lebih jelasnya penyakit tersebut. Nah, memang nanti untuk cara medis biasanya akan dilakukan operasi atau pengangkatan benjolan, sedangkan dengan cara herbalnya tanpa harus dilakukan operasi, begitu ya. Nah, jadi silakan jika memang Anda mau dengan cara medisnya silakan, kemudian dengan cara herbalnya juga silakan. Lebih optimal adalah bisa menggabungkan dari keduanya, begitu ya. Kontak sudah ada di awal video ini, jadi silakan jika ingin berkonsultasi ya, kemudian ingin pesan obat herbalnya dari Denatur Indonesia, silakan ya. Saya kira itu saja, semoga informasi ini membantu. Assalamualaikum. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda, ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit kutil kelamin, kondiloma, kemudian jengger ayam, bintil-bintil di kelamin ya, dari Denatur Indonesia. Obatnya sudah ada izin resmi dari BPOM, Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI ya. Kemudian silakan kontak sudah ada di awal video ini. Ya, ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, sehingga kontaknya saya bagi ya ke orang yang mengunggah konten video saya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di awal video ini ya. Hanya di area video ini. Mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.